Krama Désa Pakraman Sanur ngamargiang upacara memasar, makebat daun nangun ayu, miwah nuek bagia pula kerti ring Pura Désa Puseh lan Balai Agung Désa Pakraman irika. Memasar puniki pinaka dudonan karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung lan tawur balik sumpah utama sané kamargiang ring Désa Pakraman Sanur. Yajamana karya Ida Pedanda Gedé Wayahan Wanasari maosang, karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung lan tawur balik sumpah utama sampun kamargiang saking tanggal 21 Mei warsa 2018, malarapan antuk atur piuning karya, nuasian karya, nyukat genah miwah nanceb. Tawur balik sumpah, ngebek, saha pedanan sampun kalaksanayang daweg tanggal 14 Juni. Ring tanggal 18 Juni sampun sida kamargiang mapapada karya saha melaspas banten. Puncak karya jagi kamargiang ring tanggal 20 Juni warsa 2018. Ring puncak karya kamargiang upacara peselang, majejiwan, makerab, saha tedun ka balai panggung. Rikalaning memasar utawi nyenuk kamargiang makudang-kudang upacara ngawit saking ngayab di Balai Agung, makebat daun nangun ayu, pangilén panyineb karya, ngremek wiadin nuek bagia pula kerti masrana antuk catur rebah bebangkit, caru ayam brumbun miwah pedatengan. Upacara kamargiang ring Pura Melanting, Balai Agung miwah Pura Puseh Désa, sané kapuput petang diri sulinggih minakadi Ida Pedanda Gedé Putra Wanasari, Ida Pedanda Gedé Oka Giri, Ida Pedanda Gedé Putra Ngenjung miwah Ida Pedanda Gedé Wayahan Wanasari. Memasar itu artinya beliau memberikan masyarakat, memberikan rasa kebahagiaan yang luar biasa, memberikan kesukseman kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa dalam perbawa Ida sebagai Ida Betara Brahma di désa, Wisnu di Puseh, dan di Balai Agung Bagawati. Nah, beliau memasar sekarang untuk memberikan pencerahan, memberikan kebahagiaan, kemurahan sandang pangan kepada umatnya beliau, terutama yang betul-betul memberikan yasa kerti, tapa, yasa, lan kerti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Manggala prawartaka karya Ida Bagus Paramarta maosang, karya kamargiang sasampuné kalaksanayang pawangunan plinggih wiadin wewangunan suci ring Pura Balai Agung, Pura Puseh wiadin Désa. Wewangunan plinggih irika kaon kawéntenané santukan sampun lingsir mawinan kabecikang. Pamargin pawangunan wiadin upacara karya nelasang prabéa 3 miliar tengah langkung sané mawit saking dana désa, para donatur, pamréntah wiadin urunan krama. Ida Bagus Paramarta ngajiang becik paiketan krama sajeroning ngayah midabdabin karya mawinan sida antar labda karya. Malarapan antuk pamargin karya, Ida Sang Hyang Widi wiadin Betara Betari kaptiang sida sih ngicén karahayuan karahajengan majeng wewidangan wiadin krama désa, Désa Sanur. Pamargin karya 20 taun punika, santukan wénten upaya perbaikan punika nglantur tur upacara yadnya sakadi mangkin mamungkah Padudusan Agung lan caru balik sumpah utama puniki. Semangat krama sané utama, inggih punika yén rereh wewilangan rupiah punika katah punika. Yén krama puniki nénten terhingga nilaipun. Ring pamargin upacara mamasar kasolahang sesolahan wali, rejang miwah topéng. Karya kalanturang antuk nyegar gunung ring tanggal 27 Juni ring pesisi Sanur. Pura Désa Puseh miwah Pura Balai Agung puniki kaempon antuk Banjar Batan Poh, Belong, Pekandelan, Buruan, Tegal Asah, Wirasana, Langon wiadin Banjar Tangtu ring Désa Pakraman Sanur. Suparyana, Bali TV.